Nyob zoo nawb, nyob zoo rau nej tsoom niam tsoom txiv viv ncaus txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces kuv tus hlub thiab kuv tus muam thiab tus yawm yij thiab tus niam tij thiab tus tij laug nkawd tuaj mus noj ntses no ces kuv tus hlub coj lawv tuaj mus noj ntses nawb, es peb tuaj mus noj ntses ua ke os. Tsis paub hais tias xyov yuav tuaj mus noj ntses rau tus dej dab tsi na. Txawv tshaj plaws na. Tuaj tau thawj zaug xwb na, tsis tau tuaj dua li. No na, no yog kuv tus niam tij thiab tij laug nkawd os. Tab sis xyov tus yawm yij mus rau qhov twg lawm na. Ua teb li ntau kawg nkaus li na. Tsis paub hais tias xyov yuav mus rau qhov twg li na. Txhom laib ntau kawg nkaus li na. Npaj siab nrog peb mus saib kiag na, saib peb nuv kuv laib ntses na. Peb txhom kab txhom kab no ntses. Txhom tau ntau kawg li na. Ntau kawg, muab niam muab tev tso, pom peb cov kab. Koj tsis hnav tsho tes ntev na, hnav tsho tes lus yoov tos. Poob, yoov tos dhau. Yoov tos kuv sab tes. Peb tuaj thaum 8 moos 30, ces chim no twb yog 11 moos 50 lawm. Ub, yoov tos kuv lub li os. Yus tshaj cum mas coob tshaj plaws li, tshaj cum no. Kuv tus hlub mas yeej tsis ntshai yoov tos li na, tseem hnav tsho tes lus. Kuv tus hlub lawv los ua sab os. Ntuj puas kub, yoov puas tos koj? Es twb yog hais tias koj pheej tsis nyiam hnav thiab. Peb tuaj txog na, tuaj txog ntse tsheb os. Hmoob twb tuaj ua ntej thiab. Hmoob tuaj peb lub tsheb thiab los Keeb. Nej yuav muab roj txhuv tawm los? Ua cas no, neb hnab ua cas no? Tsis qab tias txog pem ceb qhov dej pem los tod peb cov kua qaub thiab, peb cov khau no. Kuj tsis muaj heev thiab mas, no los kuj tsis tau muaj, peb mus txog puag nram dej Pas Xoom yom. Tab sis mas yeej tau sab plab mas. Ntshai ho. Tab sis mas tsis muaj dej peb cov noj mov. Twb xav noj mov a. Tsis muaj dej lawm ces nce mov. Zoo koj no thiab los. Nab puas los? Swb, tus swb dham. Swb puas. Tawb me me xwb na. Tsis yog tab meeg ntau, tawb me me. Koj twb Thauj ib tsob hnav los. Tsis nqus tsam tej lawv muab. Hais lawv nkaus xwb. Zoo nkauj tiag yom. Nyob deb tiag. Pom huab tiag tiag. Ntshai tshaj plaws li. Peb nqis kab no puag hauv. Peb twb txog lawm, peb twb txog lawm ces lawv mus nqa dej thiab mus ntaus ntses thiab mus ntaus ntses tas ces tshuav kuv ib leeg nyob xwb na. Tshuav kuv ib leeg nyob xwb, kuv yuav los rau taws es lawv mus ntaus ntses los ces yuav ua su peb noj na. Hav zoov loj tshaj plaws li os, hav zoov loj tshaj plaws, kab quaj los xis xwb na. Pem tsob xyoob pem no kaum xyoob ntau tshaj plaws li na, peb cov kaum xyoob tuam tsev loj loj xwb na. Ua nej twb pab nqa dej los los? Ntshai tshaj plaws li os. Tus muam thiab tus niam tij nkawd mus nqa dej los na, nqa dej los ces kuv yuav los rauv taws tos lawv na, thiab muaj muaj yees ces yuav los rauv taws rau. Yuav los khaws tej no los rauv taws na. Muab cov no khaws tshem rau tom no, es yuav rauv taws rau hauv. Yuav rauv taws na, qhov twg tuaj nti ntawm no yog Hmoob lub qub tsev thiab. Qhov no leej twg tuaj pw no ne? Mog, keeb tias twb ntim ib lauj kaub thiab thiab yuav txaus noj thiab no. Tseem yog, tsis yog tias kuj txaus thiab, tseem tej zaum, tej zaum xwb peb tsis muaj lub kos. Kuv rauv tau taws na, rauv tau taws cig lawm ces kuv yuav los mus txiav kaum xyoob na. Tsis na, kuv yuav los mus txiav kaum xyoob os. Yuav los mus txiav kaum xyoob pem no na. Txiav ib tug kaum xyoob pem no coj los mus ci noj na. Ib tug kaum xyoob coj los mus ci noj. Kuv ntov kiag ib tug ntawm no na. Txiav tus ntawm no na. Txiav coj los mus ci rau qhov tias tseem tsis tau ntaus ntses los na, ces kuv ntov ib tug kaum xyoob no coj mus ci noj na. Nyuaj tshaj plaws li na. Tej nkaus dab riam no tsis tshua khov, nkaus dab riam cov ko co thiab. Kuv ntov ib tug kaum xyoob coj ci noj ha. Coj los ci os. Ui, yuav vau lawm. Ces koj tsis txiav cov me me hauv? Mus saib tej tug, muaj tej tug. Tab sis tsw qab es tsis yog lawv tuaj ntee qe no cas. Muaj kiag koj coj mus ci xwb no los. Coj mus ci nram no na. Yuav coj mus ci hauv lub qhov cub hauv no na. Nab rau qhov cub ciaj ces yuav muab tus kaum xyoob ci na. Ci ntsuag twb yuav siav na. Tus hlub nqa tau ib tug ntses los ci thiab na. Tus hlub nqa tau ib tug ntses los ci thiab, ces kom ci tus ntses noj ua ntej na. Ib hnub no yeej tsis tau noj su li na. Peb tuaj txog deb deb thiab peb kev tuaj kev txhom kab txhom koob tuaj txog ces peb tsis tau noj su li na, ces lawv tseem mus tau ib tug ntses no los xwb. Ces kuv tseem txiav tau tus ntsuag no coj los ci thiab. Kuv tus hlub nqa tau tus ntses no los ci rau peb noj su ua ntej na. Tab sis mas lawv tsis tau los ces tshuav kuv tus niam tij wb xwb ces wb nyob ci ntsuag thiab ci tus ntses no rau peb noj xwb na. Ces los saib os, nrog peb saib ua ke na. Nrog peb saib mus thiab na. Koj, kuv mam li nrhiav dab tsi coj xiab. Muab cov cub no coj xiab li no rau tus ntsuag na, es tus ntsuag thiaj li siav. Ces kuv tus niam tij wb tseem ci ntses thiab ci ntsuag noj na. Ntses loj kawg yom. Ntses loj kawg thiab os. Ntses pam xoom na tus ntses na. Lawv tias ib co loj tshaj cov no no. Los, tsis tau pom dua cov ntses pam xoom loj loj thiab, kuv pom loj ces loj yam tus no thiab. Tsis tau pom cov loj loj thiab. Cov pa dhau li os. Ib co cov luaj cas li. Ua cas muaj kab li os. Kab nkag ib ce. Muaj kab nkag ib ce dhau lawm. No ces ntub ntub ces tso no mas. Kuv hais yam niag taws no. Taws tej no xawb nyuaj dhau tej taws no. Tsis. Tsis yuav tuag li thiab. Ntshai, tab sis ua li ntawd sab dhau, poj niam txhob mus ua. Yog kawg. Thiab lawv tias yus tseem tsav yaj maj ntawd ces yus tsis tshua muaj, tsam tias yus lub tsev me nyuam puas ces tsis muaj me nyuam no na, lawv hais li ntawd na. Cov tsav tsheb laij liaj ntawd na. Ces kom me nyuam ntxhais ces zoo tshaj mas txhob tsav tsheb, txhob tsav cov tsheb yaj maj ntawd. Ntses twb yuav siav na. Peb yuav txuj lom na, nqa tuaj noj ntses, yog ntses thiab peb nuav thiab kua txob thiab hwj txob thiab dos zaub txhwb thiab ib poom ciaj pem no. Tej hnab khaub ncaws no pawg lug no xwb na, ntim txhuv thiab na. Nqa tsab phom no tej thaum muaj dab tsi los thiaj tau siv thiab. Tau tus ntses loj kawg nkaus na. Ib tug pam xoom loj, ntses cij ciaj os. Loj tiag yom. Loj nkaus nyiaj npab yom. Tus no thiaj luaj caj npab. Koj yuav cas laj tuav siav na, tsis muaj chaw teem na. Thiab teem tsis laib os, nws tus ko tw ntev ntev yog. Yog kawg. Ib tug tus no siav ua ntej na. Kuv tus hlub lawv los na, lawv los, lawv los coj tau ob tug no thiab. Ntau tau ib co saum no. Tau ntau kawg nkaus li na. Pab peb twg thiab tej tsaus ntuj ib hnub tom no peb tsis tau noj su na. Ntses yuav noj su, peb noj su tas peb mam li mus pub nram hav dej ntawd na. Tab sis mas noj qhov yws yws na. Qhov neeg yws yws tsis tshua xav pais na, noj tsis tau pa quaj, peb mus los tsis mus, tag kis mam pais. Cov ntses twb yuav siav ne. Txoj no, neb cov niag pas ntoo no xwb, pas no cov niag, nws cov niag nplias tsis nplias. Tij liab. Tsis qab kom nej muab hau kiag no os. Nim tij liab. Nej muab hau twg na. Ib hnub tom no tsis tau noj su li. Twb txog 4 moos los. Peb mus 32. Txiv ntses tsis siav txog li. Tsis ntev li tiag. Tau tus loj kawg thiab na. Tseem tshuav ob tug no tsis tau ci thiab na. Tshuav ob tug no thiab. Tshuav ib tshais saum no thiab na. Ib tshais pas Hmoob, ib tshais pas Hmoob ntses dawb na. Kuv cov ntsuag los, kuv cov ntsuag tsis noj, twb ci tsis laib siav. Ci tsis siav ces tsis noj. Cov ntses dawb no mas ntxim qab tshaj plaws na, tab sis muaj ntsaum, ntsaum tuaj tuaj, ntsaum noj noj. Loj kawg nkaus li na, tau tau tshaj plaws li na. Ntxim qab kawg nkaus li na, cov ntses pas Hmoob ntses dawb na. Peb noj mov noj su na. Peb noj nqaij tsi ne? Cov no nqaij tsi, nqaij ntses los? Nqaij ntses pas xoos. Noj paj pas. Noj su ua hmo los tsis noj 3 moos yom. Tag kis peb mus txhom qhov ntau no, peb tuaj txog li peb txhom ntawm tus dej no tsis muaj ntses. Nkaus ob tug tom ko loj luaj thiab ne, ntses pas xoos thiab los, thiab pas xas no na. Noj su tag, tag kis peb mam li mus rau puag nraum tus dej loj puag nraud na. Tus lawv cov nas coob kawg na, nas coob kawg tsis peb tug xwb. Thaum tuaj noj txiv coob kawg tsis tuaj lawv peb tug yom. Tus tom ntug no nas tsi me thaum koj hais. Kuv twb tsis tau paub ne. Nas daj xwb mas. Tus nas daj xwb. Tus nas hoob twm ho ib tug nas, tus no dab nas txheeb, tus tom ntug sab pem no nas ncuav, nas ncuav liab plhu. Thaum koj tsis mus nrhiav tus tau taug choj pas tag ha. Cov tus ntawd mas peb tug lwm hmo rau peb. Kaj ntug na peb ua tshais noj yuav pais sab puag nraud ntxiv na. Nag hmo peb tua laib ob tug mab no, ob tug mab loj kawg nkaus li, ib tug no ntshe 5 lus, tus tom no 3 lus na. Ob tug mab loj kawg. Cov no cov mab daj los mab txho ib yam li hais. Tus sab pem no yog cov mab plis. Ob tug mab loj kawg na. Tag kis peb tseem pais nram dej Naj Xeeb sab nraud. Neb sawv lig luaj mas. Pw puag tom tej no puas zoo pw ib yam tom tsev? Zoo yom. Tau pw lub tav no. Me pw hav zoov yus yeej kawg lub li los quv xwb. Peb tuaj txog kiag nram hav dej li qhov nej pom no na, peb tseem nuv ntses rau nej saib. Ntawm no yog dej Naj Xeeb na, dej tseem loj kawg nkaus li. Dej loj kawg nkaus na, peb tuaj txog ntua li no lawm, peb sim nuv seb puas muaj ntses na. Tseem nuv nram no na, seb puas muaj ntses tom li cas. Ntsia seb puas muaj ntses na. Raws li ntsia dej loj dhau lawm tsis paub tias xyov puas muaj ntses tab sis mas nej sim saib peb nuv seb puas tom na. Tom xwb xwb. Tshua kiag. Nws, laiv kev tus na. Ntsia dab tsi? Saib seb. Nws laiv tus lawm. Laiv tus ntses pas cas no na. Keej kawg nkaus li lawm. Laiv tus lawm yom. Laiv tus ntses lawm. Nqa mus nram ko. Laiv kev tus na. Koj puas tshee thiab? Ntses na. Tus hlub tig tuaj pem no. Tuaj pem no kuv saib hlub tus ntses. Tus hlub nws ntses na, thiab nws sib puas tom, peb nws ib tais su no ib tsis laib li na. Ces tus loj loj pem no tus xwb nws xwb nrov plog. Xwb nws laib ib tug ces xwb poob, nws poob lawm ces xwb rov qab nws laib ib tug ces xwb poob. Tus niam tij kwv tij los nkawd rov qab txog lawm. Ho tuaj txog tshaj plab rau peb nuv tsis mag li, nuv mag peb tug sab pem no xwb. Peb tug loj tsawv thiab na. Peb tug hauv nyob tom no xwb. Pam cas nkaus nkaus xwb tsis tau mag cov pam xoom na, dej tseem loj rau tsis muaj chaw nuv li. Tseem txhoov tuaj txog pem kev tseem tua lawm ib tug mab nruab hnub pem kev thiab. Tseem muab txhoov qhov no. No tseem ci ib tug ntses hauv no. Ci ntses thiab ci ib qho hnyuv mab noj. Ci ib qho hnyuv peb noj, tsis yog ci hnyuv rau mab noj. Ci ib qho hnyuv rau peb noj no. Ub, daj rhuv ntxim qab kawg li na. Ntxim qab kawg lawm. Sab plab kawg li tiag. Ces pua nplooj ko ces peb noj mov. Puas sab ne? Sab yom. Rau mov yuav noj su na. Noj su tso peb mam li mus nuv ntses dua. Hnub no peb tuaj nuv ntses nkaus xwb na. Qhov cub ua nqaij tsis siav yog lub qhov cub no haib dhau yom. Sab kawg. 2 moos peb mam noj su yom. Tab tom muab cov mab hlais hauv no peb yuav noj su na. Ntxim qab kawg li. Noj cov mab no na. Txog tom kev peb tua lawm ib tug mab nruab hnub tom kev. Yuav lawm ib taub ciaj hauv no tuaj rau tib si na. Mus li xob nroos kuv yog ne. Dej nrov los. Tsis muaj tais hliv cov koj. Hnub no ces peb rov qab los mus tsev lawm na. Peb rov qab los mus tsev lawm. Peb los txoj khoom no, los npaj tua tau ib co khoom nyob rau hauv lub raj no na. Yuav muab cov khoom nyob hauv lub raj no theej ua lub raj es nqa mus tsev thiaj tsis hnyav na. Tus hlub koj txiv koj ua dab tsi os? Tos tus muam nkawd los tso na. Dej mas loj kawg nkaus na, tus dej no kuj muaj ntses loj tshaj plaws thiab na. Muaj ntses coob tiag tiag. Puas muaj hauv qab os? Cov ntawm no yog nqaij mab na. Hauv qab zoo nkaus li os. Muab dim rau hauv lub raj no. Ces muab qee ua hnab. Puas tau tsw? Tsw qab xwb los? lub daim koj coj mus nuv daim puas lab ib tug loj loj neb nqa mus tsev. Tus hlub mus nqa dej. Pom ho. Yij lub quaj. Yij lub yog lub moo nws pheej quaj na. Tuaj dej kuv. Muaj zaum coob heev hauv los. Zaum nkag coob dhau. Ob tug khaub rov qab los nplawm dua. Tab sis ntshe zaum yeej nkag yuav laij thiab. Haus dej, haus dej loj los haus dej me. Nqa ib taub kom puv, haus tas mas ce ib taub kom puv mas thiaj li nqa, thiaj li haus nce toj. Nqa tsi no koj thaub, nqaij mab los? Nqaij nploos xav. Nws luag yog nqaij nploos. Koj tua lawv ob tug nploos na. Nqaij raj los? Ub, zoov yaj me thiab yom. No, raj no lawv ob rag nkaus no, ob rag loj kawg. Raj tom no lawv ob rag. Taug tus ntoo no puag tim no tuaj dej loj dhau lawm hla tsis laib. Lawv ntov tus ntoo no, ntov tus ntoo no tuam choj rau peb hla puag sab tim no na. Deb kawg sab puag tim no, tus choj no taug txaus ntshai kawg. Tsis tau, ntov tus me thaum ntawd. Puag tim no tej hav tsawb zawm ntag yees puag tim no xwb. Txoj vaj khaum no, tus dej no peb tuaj nuv pom ob peb tug loj kawg thiab na. Tab sis thaij tsis rau nej saib. Ces dej mus haus a? Tau koj puas txog peb haus mas? Es twb nqhis twb xav haus ntau. Nej tsis haus yom? Ces rag ntxiv yog ntawd no.